Girl, mi can't believe yuh gone. Mi really can't believe seh yuh gone. My baby, mi can't believe yuh gone. Baby girl, yuh know how much I love you so. Even though you're gone, it's hard to let go. Baby girl, yuh know how much I love you so. Even though you're gone, it's hard to let. Girl, yuh seh yuh love, yuh seh yuh rate mi high. Yuh looking at my face, tell mi great big lie. Really need your strength, but yuh forsake me, why? Girl, yuh break my heart and girl, yuh make mi cry. Girl, yuh seh yuh love, yuh seh yuh rate mi high. Yuh looking at my face, tell mi great big lie. Really need your strength, but yuh forsake me, why? Girl, yuh break my heart and girl, yuh make mi cry. Can't help the feelings I have for you. When yuh seh yuh love mi, girl, it sounds so true. Now yuh cut and gone, girl, look what yuh do. Leave mi sad and lonely, broken down and blue. She seh yuh move on, so girl, mi nuh bother beg. Mi know yuh still vex when mi go inna Shana bed. Mi sorry fi di hungry days, mi never have a bread. To it hurt mi seh yuh gone, yuh da swear a mi mother dead. Girl, yuh seh yuh love, yuh seh yuh rate mi high. Yuh look Yuh know mi owe yuh. Mi a go pay yuh. Yuh a go get yuh money no longer than next month. Mi a go mek yuh get yuh money, right? Yeah, mi understand dat is a business, but mi a run a business here and it kinda slow right now, yuh see mi? Yeah, is a big man and yuh understand, right? Yes, I need no longer than 30 days. Hi, good afternoon. Good afternoon. How are you? I'm fine. Is Marlon here? Yeah, I think he's in the office, you know. You might want to step in the office. All right, thank you. Marlon, evening. Yeah. Anyway, mi a call yuh back, yeah? All right, yeah. Like how long mi nuh see yuh now, yuh just come in, Marlon, evening? What problem? Mi call yuh bout it and tell yuh seh mi a come up here, so mi nuh see why yuh fi be surprised. Money again, though? Not money again, money fi first time. Okay. Yeah. 100 grand, so yuh haffi write a check give mi. So mi a ask yuh a question now. Why yuh come yuh alone and not mi son? Him down at grandmother. Right, mi understand dat, but why yuh alone come? No, mi did a go mek yuh see yuh son, but 300 nuh money from how long? When yuh give mi di money, and yuh start give money and him alright, then, hello. Stop look pon mi foot. But right here, so. But your foot more attractive right now than Stop look pon mi leg. Up here, so, up here, so, up here, so. And money mi come for. Him eat, him go a school, him wear clothes, and him like go places. And mi have a business a run and kinda Yeah, yuh have a So No. It nah go work wid mi. Yuh must have money yuh save. Alright, mi have some bills to clear off. Mi think mi can give yuh some money about tomorrow inna di evening. Mi can write yuh a check, but Today, Marlon, today. Mi can write yuh a check. Marlon, today. Today. So, Mi never come all di way from Ochi come up here fi yuh tell mi nothing bout tomorrow. And mi call yuh and tell yuh seh mi a come up here. Why mi a tell yuh seh? Why mi a tell yuh, mi a tell yuh, mi a tell yuh? So yuh consider fi come back to mi? Yes, sir. Okay, yuh see checkbook. Weh yuh seh a while ago? Yuh have a pen, yuh have a pen. Yuh have a pen here? Don't come out of my purse. I'm not surprised. So, but serious, yuh nuh consider fi come back in wid mi and mi sorry bout weh mi do, and yuh. Your woman. Yuh have your woman. I'm fine. Unless your son need money inna him account. So, yuh have nobody seen now? Yuh talk to nobody now? Marlon, a money mi a talk bout. Yuh know seh, during all di time a wi life weh wi a talk, a just one thing yuh always debate pon, like, money. Money haffi spend, don't it? Oh, son. Alright, listen. Money haffi spend and woman haffi look good, so mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi a go inna mi Scotia account and just send some money to yuh account. See? Yeah. Transfer. Right? And mek sure mi see when yuh confirm it, so yuh send it. No, it's no problem. Yuh can't tek mi fi idiot. I send $3,000 to your account. 3,000 US? 3,000 US? Joke, man. How much joke yuh mek? I send $10,000 to your account. See? But yuh see, mi need to see mi son, like, next weekend. And mi can't see him, mi a beg yuh, please, don't come back. Because mi nah send yuh no more money. As long as yuh put di money in my account. And di next thing. Don't raise up yuh voice off of mi. As long as yuh put di amount of money weh mi want inna my account, yuh will get to see him. And how much yuh want? No problem. How much yuh want? 100 grand. 100,000. Yeah. Yuh know how fi spend 100,000? Yuh can't even spell 100,000. I'm telling yuh, yuh know what? Don't do it. Listen to me. Don't go like yuh waan diss mi. Listen to mi. Don't go like yuh waan diss mi. Mi ask yuh, please. Don't go like yuh waan diss mi. Please. A how long now mi left, man? A mi fi ask yuh dat. And when last yuh son eat? When, no, Trudy. When, so hold on, yuh, yeah, hold on, mi ask yuh a question. When last yuh son eat? Do yuh know? Do yuh know when last yuh son eat? No, because mi Do yuh know when last him wear one Pampers or one underwear? Him supposed to pass him di stage a long time. Yuh know? Him pass him di stage a long time. Him wear pull-ups. Alright. Anyway, mi send off di money, right? No, see, confirm. But see, yeah? Okay. So, wi a go talk business now about mi and yuh, or yuh a go? Hold on. Bye. 'Cause a night now, mi need fi go a mi yard. So yuh a go home now? Yuh a come home wid mi, or yuh a go home? Marlon, bye. And please, mi ask yuh, stop be looking like a prostitute, okay? And that ain't gonna work. Yuh have a son now, yuh need fi show a likkle respect in yuh life. So I need business and this young man come up. Di girl dem love off mi bike ride. No matter if a day or night ride. All when mi dilly and di bike slide. See di black or all a gyal come fi mi. Baby, can you show me the bathroom, please? First door on the right. Can't last here. See black or all a gyal come fi mi. Weh yuh seh di right here, it nuh run from it. Road rough, gyal, tick tock, bounce on it. Man a gyal, mi drive right and it done on it. Mi put it inna one gear, rev chick tire. Bring her to my till she start perspire. She a bawl take time. When mi rev up di engine till di muffler spit fire. This girl make mi a happy rider. Mi slow down, she seh, "Weh yuh a stop di bike for?" Mi shoulda see di sign, she just ready fi ride. Di way she cock up on di bike inna she body rider. See di black or all a gyal come pon it. Weh yuh seh right here, it nuh run from it. Road rough, gyal, tick tock, bounce on it. Run a gyal, mi drive right and it done on it. See black or all a gyal come pon it. Weh yuh seh di right here, it nuh run from it. Road rough, gyal, tick tock, bounce on it. Run a gyal, mi drive right and it done on it. Baby, yuh see di gyal dem love off a black bike. A gyal see it and seh, "Lord, what a fat bike." And no matter how mi ride hard, when dem deh pon red, mi woulda never broke di stoplight. A girl step on di bike, yo, she want it. So she climb on di bike, yo, she want it. When mi start drag gear inna di R6, she tell mi seh, "Baby, hold on, wait, mi want it." Black or all a gyal come pon it. Weh yuh seh right here, it nuh run from it. Road rough, gyal, tick tock, bounce on it. Run a gyal, mi drive right and it done on it. See black or all a gyal come pon it. Weh yuh seh di right here, it nuh run from it. Road rough, gyal, tick tock, bounce on it. Run a gyal, mi drive right and it done on it. So mi put it inna one gear, rev chick tire. Bring out di mic till she start perspire. She a bawl take time. When mi rev up di engine till di muffler spit fire. Yeah, yuh can carry mi back a di bar weh yuh did play, yuh did carry mi di other day. Yeah, man. Later, yuh promise? Right now, more over there. Alright then, no problem. Yuh seh yuh enjoy that a while ago? Yeah. Yeah, yeah. Come quick then. Yo, mi general, weh yuh a do? Eh? A lie yuh a tell. What time? Jah know, star. Alright, cool, cool. Babe, yuh know seh mi haffi run go a airport quickly though. So yuh mean fi tell mi seh yuh nah go carry mi go a place? Nuh worry yuhself, man. Mi soon come back. We just mek plans and then now yuh a change it all up 'cause yuh friend. Yo, Sama. Yo, that's a man over there. Yo, weh di bwoy Marlon deh? Yo, boss, yuh know seh him lef out around half hour ago. Him gone a town, him gone do some business. Eh. Yeah, bwoy, yeah, so as soon as him reach back, yeah? Yeah. Tell him fi come link mi inna mi office, yeah? Alright, alright, big man. See? Nuh wait too long. Alright, boss. Yuh tell him. Alright, hear mi a go do. Mi gi yuh some money. Yuh go shopping until wi come back. Yuh find something nice fi wear. That alright? Yeah. Weh yuh want? Need a nice dress. I need some money. Yes, come. Much money yuh want, babes? Mi nuh really have much money pon mi now, but much money yuh want? Money. How much? Babe, 150 grand woulda do it. 50 grand, babes? Yes. Fi do what? 1 hour time mi a shop, yuh nuh see I got. Alright, hear mi a seh. Mi a go gi yuh some money. Much? 200 US. Want 10 grand more. 10 grand, babes? Yeah. Actually, yuh see mi, a pay mi fi pay insurance pon di car. Yo, mi a forward, man. That good? Yeah, thanks. Alright. Mi soon forward, yuh hear? Hey, mi go shopping now. Hello, sir. Good morning, sir. Please, if yuh can tek yuh foot off a mi table. And why yuh haffi be inna mi office? Yuh nuh wait fi mi outside, mi come to yuh. Wah problem now? Boss seh yuh need fi leave di place. And when yuh a leave, don't touch a tool. Weh yuh mean by don't touch a tool? Unu know how hard mi work fi buy my tool dem? Unu a go tell mi seh don't touch a tool? Listen to mi, man. Di boss seh yuh fi leave and don't touch a tool. Alright, listen to mi. Mi ask yuh, please, tell yuh boss seh, see, mi need bout a month fi clear him off. Mi a go mek him get him money. Please and thanks, and tek yuh foot off a mi table again, please. Alright, hear wah a gwaan. Mi tek mi foot off a di table yah, mi put it inna yuh face. Secondly, yuh owe 500,000. Which is like that a nearly a million dollar. So it's like seh yuh get a layer fowl, every time it lay, yuh just set yuh mouth. So yuh alone a eat. But no work now. So in conclusion, listen to mi. No work nah gwaan from di other day, right? Things get slow. So mi a beg unu likkle time, beg unu a month time, mi clear unu off, right? Alright, yuh want. Mi a go gi yuh some time. Mi a go down di road and mi a come back in about 15 minutes. Yuh see dat 15 minutes deh? Yuh a go leave and don't touch a tool. Yuh keep on a tell mi don't touch mi tool. Di worker dem nuh haffi leave, but yuh, yuh haffi leave. Remember, don't touch a tool. What's going on now, man? Call Mister Saddam, 'cause I don't understand what dem a gwaan wid, yuh know. Yes, Mister Saddam, good morning, sir. Yeah, mi get fi find out seh yuh send a man down yah inna mi place come siddung inna mi chair a tell mi don't touch a tool. And mi need fi get some more time, like a month time or two, fi clear it off. Yuh hear mi, sir? Bro, what a go? Boss seh yuh nuh fi touch at all. Yuh still there? Leave. Seh. Hey, bwoy, Saddam, I hope yuh seh yuh always deh. Babes. I hope yuh seh yuh always deh. How yuh know mi deh so? Yuh mean by how mi know seh? 'Cause mi a hear rumors seh yuh always a come up here, don't it? How di security let yuh in? Mi tell di security seh mi come to Saddam, and him seh, "Oh, di guy deh always have one bag a girl a come check him, so him let mi in easy like that." Don't touch mi. A mi friend place, and mi just come pick up something. How much woman yuh have a carry up here? No, man, a just mi friend place. How much woman yuh have a carry up here? Place. How much woman yuh have a carry up here? How much woman yuh have a carry up here? How much woman yuh have a carry up here? Don't touch me. Don't touch me. A mi a seh Danger representing with a ghetto youth prayer. Hey Kevin, that one a go burn dem like fire. Most High, why mi so hard fi buss? But no matter wah gwaan, yo, mi nah give up. Nuff a step pon mi, but mi hard. Father Max. Father Max. Yo, yo. Wah gwaan, bossy? Mi deh yah, mi youth. Wait, a yuh? Wah gwaan? A long time mi a look fi di, yuh know. Wah gwaan, a weh di deh? Wah, mi deh, yuh know, bwoy. Yuh remember dem work, sir? Yeah, man. Yeah, man, yuh do dem work, sir, man. Long time mi a look fi yuh, yuh know. Mi perform better, yuh know, still, but I don't have a tool fi do dem a job again. Wah? Mi run out a business right now, yuh know. Alright. So, a check, mi a check, yuh know, a seh if yuh nuh know, no work, no yard work, mi can go and do. Yeah, yuh waan see mi just employ two man, yuh know. And di budget really cyaan carry nobody else right at this minute, yuh know. But yuh nuh know what, mi have a bredrin name Tony Curtis, yuh know, a build a house grass there. Yeah? Yeah. Gi him a check maybe. Yeah, man, check him, man, because mi tell him seh yuh a one wicked welder, yuh know. Alright. So gi him a check, man. Alright. See? Mi a check him here. Alright, respect again. So everything good though? Yeah, man, everything is good. That is good, man. Yeah, link, yeah? Alright. Cool. Respect. How much woman yuh have a carry up here? Mi alone, yuh see. Nobody. Saddam. What that? What that again? Look. A mi friend do this. Saddam already order all a di balloons dem. Mi come fi di money. Hold on. Babe, hold on. Go to school. Saddam. What yuh mean by weh mi a go? And di woman this come to yuh? That's why yuh cut and gone, that's why mi missing yuh so much. How weh yuh left and gone outside a mi life weh she step and gone, yeah. Di worst thing, yo. Mi love when she gone, mi still nah go cry. Friend, woman. Babes. Saddam. A wrong time, yuh know, yuh come back later, man. Much fi do yuh here? Mi already order di balloons dem, no, yo, Saddam. My girl, a wrong timing, man. All this. Saddam. Babes. So, since as a Max send yuh, 'cause mi did ask Max, mi tell Max seh mi have some work, so, yuh know, so, mi wi mek yuh know wah a gwaan. Mi a go up a di studio, and when mi lef up a di studio, mi go in and mi look pon di books dem and mi mek yuh know wah a gwaan. See? Yuh lef a number up a mi yard and ting? Yeah, just lef a number up a mi yard and ting. Alright, bless. No problem. Yuh want to. Alright. Respect again, yeah? Manners. Yeah. My girl, a free mi get it, yuh know, mi never have to work fi di money this time. Heavy Records. Yo, wah gwaan, bredda? Wah gwaan? Yeah, man. Come fi fix up a mad ting up here, yuh know. Dat song deh yuh a tell mi bout. Eh, so mommy, yuh know, yuh done know. Hello. KV Records, yuh done know. Yeah, man. What's up? Come fi mad up a ting, cause yuh nuh know weh dem a gwaan wid a road, mi come fi set a ting. Have a ting yah weh mad. Alright. Cool, fine then, man. Alright. Tek it off a mi phone and pay it. Culture, Chezidek, General. Yuh a get mad and talk to yuhself. Eh? Yuh a get mad and talk to yuhself. Eh? Tomorrow yuh a go, eh? Yeah. Come dish out fi mi nuh, man. Dish out fi weh yuh nuh get last night and dis morning already. So mi nuh want more. Weh yuh tek dis ting for? Yuh nuh see a fly out. A weh yuh waan go do? Give it to people? Come dish out fi, oh God. Yeah, boss. Yuh know mi complete di mission though. Yeah man, everything good, but mi waan gi yuh a link. Yeah, mi need fi talk to yuh. Boss, di business nuh talk over phone, man. Yuh done know dat. A yuh teach mi dat, nuh? Yo, weh yuh deh, man? Down by Plaza. Yeah, man, mi deh round pon di back road. Wow, yuh park up pon di front. Alright? Round di plaza? Yeah, man. Alright, mi a come link yuh. 13, 5 minutes. Yeah, man. Ah. Hold on. I love how yuh deal wid di ting good, but yuh a monitor di business deh now still, nuh? Eh? Hear mi a seh, and a dat mi really call yuh for, yuh know. Kian. Kian. Yeah, man. Waan yuh keep a eye pon her. No, boss, yuh know mi nuh do dem watchman work deh, though. A nuh really watchman work still, nuh. Yuh know seh between mi and yuh, di girl run off wid $1 million fi mi, dawg. Eh? John, man. And mi just waan yuh go and monitor di ting fi mi, cause mi a fly out a England to yuh in 2 weeks and forward back. So yuh waan mi do when mi see her? When yuh see her, if yuh see her, yeah, when yuh see her, just let mi know, man. Yuh see, if yuh see her wid a man, just mek mi know if yuh see her wid a man. Yuh see mi? Cause mi a feel seh a di man deh she a gi mi money still. Alright, boss. Weh yuh seh? Yuh can monitor dat? Simple one too dat, man. Yo, mek sure, yuh know, dawg. Yuh just waan deal wid di ting right way, yuh know. Simple one too. Alright, mi seh nuh one Clarks, yeah? Size 13, yeah? Gully, gully. Adilanji, dem gyal, baby. Mi see it, yuh lonely. Mi know yuh want mi. Hey, Nicky, Nicky, come here, mek mi icky titty. Your man a itty kitty, come here, mek mi sticky dicky. As a flicky mini down inna your nitty gritty. And a sucky titty while we a listen drizzy. Put up your foot, yeah, fi a while, dat a fi mi, fi mi. Go fi di money, yeah, di call fi di kitty kitty. Take a look inna di mirror, yuh fi see we, see we. Man fi see we now, what a calamity, mitty. Him style deh was Germany. Yuh done know a vegetable straight mi eat, yuh see. Yeah, 'cause so we work. I know most Rasta people, dem eat seafood or vegetables. So Yeah? Hopefully dem have what yuh want. Yeah, hopefully. Good afternoon, sir. Good afternoon, ma'am. How can I help you? Well, what kind of food you have today? We do have fried chicken, baked chicken, oxtail, fish, Yeah. You have pork. Fish? You have fish? We have fish, yeah, pork. Don't mention pork. No, but I just tell you what we have. Yeah. All right. You want? What you want, babes? I'll take fried chicken. You take a fried chicken, and you, sir? Yeah, just give me fish. Or veg, sure. Okay. That's what I was saying now, girl. Okay. Bring something nice fi mi drink, yeah? Okay. So what do you like to drink? Just fruit punch or something watery or something like that. Okay, sir. What you want, huh? Orange juice. Orange juice. Orange juice, okay. That's it. So when I saw you at Rebel Salute, I was like, oh my God, especially when you did High Grade. Oh, I love that song. Yeah. And I don't even really smoke weed anyways, but it was a good song. Yeah. Yeah, man, and di people dem favorites and people dem love it, you know. Turn it in a number one and thing. Enjoy your meal. Thank you, darling. Drink first. Yeah, man. Yeah, it's a really good song. Yeah. Get more people smoking weed. Yeah, done know we have to do dem song, we have to do di sexy one dem, you see. And mi have some whole heap more new ones a come out, you know, mad. Some sexy song, yuh see mi a seh? Yeah, man. Yuh know mi a Rasta, mi nuh too eat wid knife and fork, but yuh see, just fi your sake, mi a go try. Mi a go try it today. Valiant Records, CK, KBS Music. Mi know yuh got a man, but dat nuh important to mi. Yuh much too important to mi. Fi mi mek him waste yuh time. And plus, every time mi touch another gyal, it's like a waste of time. Yeah, mi just realize seh although mi a gyalis inna real life, mi need yuh in mi life. 'Cause baby, you're the best, best I ever had. Best you ever had. Okay, girl, you got me. One smile caught me. One touch locked me. Sexually rock me. World and leave me needing more and more and more. Even when I'm in foreign, call you on the phone and your voice so sweet, yeah. Though you're a million miles away like Alicia, you got the keys to my heart. Officially, I miss you. Without you, my life's in pieces like a pizza. To how bad mi need you, woulda breed you fi keep you. Make my other girls things of the past like a paper. For you, I stop drinking, stop being a cheater. Yes, you're the girl I would gladly change me for. Why? You have a red dress with low cleavage and cut outside? No, I don't have any red dress right now, but I have some nice white dress. No, for a specific dress, like this red dress. I have some nice red dress. Alright, mi con one man and mi tell him to tek 50,000 off fi one dress. So 50,000 off one dress. So, oh, mi did see one dress online, but then mi nuh see it here, so that's why. Oh, okay. I'm supposed to get some new stuff by next week, so you can check back. Alright, so it's a next weekend then. Yep. Alright then, thanks. Enjoy your lunch. Thanks for making Island Dream Restaurant and Lounge. Alright, big up yuhself, alright. Done know, baby. Like it, yuh know. Yes, sir. Thank you for dinner. Okay, my darling. Mi fi tell yuh. Bwoy, dem out deh wicked pon di road, mi a tell yuh. Yes, listen, mi done. Yes, I. I see you guys. Oh, thank you. Yuh done, man. Yeah, listen, yuh see. So, yeah, sir. I can see your house so nice. Come look closer now, man. Like anytime we done dinner here, keep far from the look so, man. Yeah, man. So, yes, sir. Yeah, mi come so close. Yuh know, so mi romantic and stay bad, man. Yuh done know a thing going on. Anything yuh want, yuh know, yuh done know a your own, yuh know. The world was mine, I'd give it to you. Yuh see mi? I think I wanna give you the world by myself. Yeah, yuh have the looks deh, yuh know, 'cause from yuh gain mi, a di world yuh gain, yuh know, yuh done see it, yuh know, 'cause yuh done sweet, look how yuh neat, yuh know. Yuh full of talk so. Why yuh full of talk so? Mi a musician, yuh done know, musician haffi full of argument and reason, but mi a tell yuh seh yuh sweet, yuh hot. So yuh tell mi seh yuh nuh have no woman? Yeah, well, mi nuh have no woman right now inna mi life, yuh know. Just one likkle woman weh yuh done know. She deh deh, but yuh done see it. She deh deh, but yuh done see it. Mi nuh understand that one deh. It's either Alright, she deh deh, but she nuh deh deh. Mi nuh married yet, but yuh want, that can arrange and yuh can change all a dem thing deh, 'cause yuh done know a loving mi deal wid, yuh know, as long as yuh loving and yuh a run di loving good, yuh know, everything can be sorted out. Yuh see? Well, as long as yuh act how yuh act and act right, then I guess it can maybe work. Mi tell yuh something, yes. Alright. Sing one song. Sing one song. A really nice, nice song. Yeah? You like sexy songs? Girl, I wish I was there when your body was calling, calling. No, not that one, not that one. Mi nuh do dem something fi people, yuh know. A stage alone mi sing pon. Really? So yuh done know yuh So that mean I'm special then? Exactly. That's why I don't eat broccoli. Anyway, yuh make sense. What yuh seh? Too soon. Cool, man. Yeah, man. Seh, I know the thing go come over. Come mi show yuh something nice round yah so. Come around yah so, man. Mi show yuh a view, yuh see a shark a run down a river. Yeah, man, see it yah? See di mighty king, eh? So why yuh don't show mi yuh bed? Mi a show yuh di lion, this a jump inna him bed. Come nuh, man, just shook outside a mi now. Really? Come hold a vibes with Rastafari. I feel like yuh have something more better fi show mi, so come show mi what is it. Mi a show yuh di place and mi a show yuh everywhere, a mek yuh know anybody yuh know weh want friend. Really? Tell dem a yuh a di boss. Come yah, hear mi a seh, man. Come off a bed now. Come on, let mi tell yuh something. Come off a di bed. Come let mi tell yuh something inna yuh ears. Yeah, man. Come off a bed. Why? What yuh afraid of? Mi nuh want mek no love, yuh know. I don't want nothing. I don't feel like lying down and messing up my hair. Oh, God. I buy a brand new hair tomorrow. Yeah, alright. But yeah, so the bag. Come, yuh know. Yuh haffi see di whole a di place. Come in, sir. How about thing now? This week, Yeah, nice, and I like the greenery. I like the green trees and Shabba mother house down deh so. Really? Shabba build him mother dat house down deh so. Oh, that's nice. Yeah. Nice place. Whole a dem, about 16 million fi dat piece, yuh know. Whole a dem. Dem way a we live, yuh know. Same lifestyle, yuh know. Come we eat some food, but we just did eat a while ago. Mi chef cook up a nice likkle pot. Really? Where am I going to put it? Yeah, nice flat tummy. You're very sexy body in a moment. I tell you now, oh, I tell you more. Yes, mi fi tell you. So you say, what you say? Well, I'll say yes for now, and then I'll come back. Beautiful woman, really, really. Tell yuh. Yuh see a word, man. Yuh have everything in that, man. Done see it. I'm ready fi go home. Yuh ready fi go home? Yeah, mi have things that mi have to do. I'll come see yuh another time. Mek sure yuh enjoy yuhself. Oh, yeah, bad deal. Yes. Of course. Yuh know why yuh parents can get mad or nobody, yuh see. I'm gonna catch that beat in the beautiful street. Yeah, man, mi a talk bout. Just back di door, man. A weh yuh a do to mi yard, babes? Yeah, man, a weh yuh waan broke in mi place? Yuh come, yuh come. Mi carry yuh go mi yard before people come. Yeah! Marlon! Lock up di yard fi mi. Mi a come, mi a go pon di road. Style weh yuh whining a baby, a weh yuh get it from? Girl, yuh hold any man. While mi a sink it deeply, yuh fi hold on strong. One point a feature yuh land. When mi done yah so tonight, yuh know a point a yuh man. Yuh man, so yuh run di X1. Style weh yuh whining a baby, a weh yuh get it from? Girl, yuh hold any man. Hold mi tight and grip mi, I touch yuh till yuh wet. Get slippery, yuh mi want all di time. Wine yuh waistline fi mi and go tell di ex boy seh di property a fi mi, nah work, so yuh cut. Him head a mash up. I wonder weh yuh gone, now mi have yuh a wine. Yuh hold mi, mi stuck. I swear, gyal, a mi stay anytime when yuh cut. Style weh yuh whining a baby, a weh yuh get it from? Gyal, yuh hold any man. While mi a sink it deeply, yuh fi hold on strong. One point a feature yuh land. When mi done yah so tonight, yuh know a point a yuh man. Yuh man, so yuh run di X1. Style weh yuh whining a baby, a weh yuh get it from? Gyal, yuh hold any man. Transform when mi touch. Hi. Hi. Good afternoon. Do you like pies? Yes. You want to try some first? Try it. I like it. Okay. It's 5,000. Okay. Need anything else to go with it? Right. Thank you so much. Okay. Style weh yuh whining a baby, a weh yuh get it from? Gyal, yuh hold any man. While mi a sink it deeply, yuh fi hold on strong. One point a feature yuh land. When mi done yah so tonight, yuh know a point. Girl, mi can't believe yuh gone. Mi really can't believe seh yuh gone. Baby, mi can't believe yuh gone. Baby girl, yuh know how much I love you so. Even though you're gone, it's hard to let go. Baby girl, yuh know how much I love you so. I'm Curtis. I'm at the gate, you know. Girl, yuh seh yuh love, yuh seh yuh rate mi high. Yuh look inna mi face, tell mi great lie. Really mi yuh straight, but yuh forsake mi. Why? Girl, yuh break my heart and girl, yuh make mi. Girl, weh yuh a do yah so? Marlon. Listen to mi, shh, shh, shh. Mi a go gi yuh mi number, yuh see? Wah mi tek yuh number for? Yuh call mi, mi a tell yuh weh fi meet mi. Yuh can't come yah so. Oh, yuh know seh mi deh yah so. No, no, mi look seh mi deh at di right place. Di person who mi a date now, dem live here, so mi nuh understand how yuh deh right yah so. And mi just call dem and tell dem seh mi deh at dem gate. Oh, yuh fi a date mi now and yuh nuh have mi number, yuh call mi. Kian, listen to me. Just pull di gate fi mi now, 'cause mi nuh understand wah gwaan. Kian. Oh Lord. Kian, Kian, listen to me. Dem drama here. Two time in a row, no. Kian, listen to me, please. Meet mi a Linstead about 5 o'clock, please. Mi nah meet yuh nowhere. Pull di gate, pull di gate, pull di gate. Mi waan know. Pull di gate. 'Cause mi nuh understand dis. Pull di gate. Pull di gate now. A mi a lock off di place, yuh know. Mi a control di likkle place yah so. So yuh work here? Yes, mi kinda control di place, yuh know. Because, yuh know. Yuh a tell mi seh yuh work here? Yeah. Ah, den di man weh live here mi deh wid. So just pull di gate. 'Cause mi nuh understand yuh. Yeah, just pull di gate. I called him and told him that I'm at the gate, so just pull di gate. Yuh mek di man up there a wonder which part mi deh, just pull di gate. Man, yuh blood. I don't even cuss bad word, but yuh, listen to mi, yuh hold on a likkle bit. Oh Lord. Don't play wid mi faith. Is a man, mi heart nuh good. Gate, yuh know. And mi sure know something deh wrong here, 'cause mi know mi come here so already. Yeah. So just come look out at di balcony or something, mek mi see seh yuh deh here. Oh yeah. Yeah, see it deh? See him deh? So a right yard mi deh, so come. Pull di gate. Yeah man, come in. Let her in, man. Let her in, mother. Oi, mi cyaan manage. Nice. Nice meeting you. Hey, don't like weh yuh look pon her, yuh know. Watch it, yuh know. Sorry, boy. Watch it, man. Can't believe she gone. Mi seh mi can't believe she gone. Girl, yuh seh yuh love, yuh seh yuh rate mi high. Yuh look inna mi face, girl, mi grade mi lie. Really mi just spend for yuh, frustrate mi, why? Girl, yuh break my heart, girl, yuh make mi. Ah, wah gwaan? Yuh done see it, yuh know, baby. Ah, yuh feel like a warm pillow. Weh yuh did deh, man? Hotness. Weh yuh seh? Mi watch yuh, so look here. Mi nuh tell yuh fi come anytime yuh ready, man. Mi tell yuh dat, man. A your place, yuh know. Yuh see mi? So wah gwaan? Just tired. A who da bwoy deh? Who, di youth out a front? Yeah. Yard bwoy? Yeah, yeah. A mi yard youth, man. Really? For how long? For how long now? About 3 months now him deh. Him alright. Him. So why him a gi mi attitude when him come pull di gate? No, man, anything him a gi, man, a must open di gate alone. Him cyaan gain nothing else. Weh yuh a talk bout? Him alright, man. Him not. Like him a cause problem, right? Yeah? But if a fi move him, a move him, yuh know. Just let yuh know yuhself, man. See? Never mind. Alright. So those days gone. Murder. Woi! Babes, weh yuh deh? Mi a come. I'm just using the bathroom. Using the bathroom? Yeah. Oh, really? Oh. Borrow yuh automatic. I like the spot yah so. Just nice. A wah go? A wah gwaan out yah so? Yeah, everything good, boss man. Mi hear she scream, so mi just run come, yuh know? Yeah, man, it good, man. Yuh alright, babes? Alright, come then. Oh, yeah, drink this. Cold Smirnoff Ice. Smirnoff. One Siren beer. Marlon. Oh, so a dung yah so yuh deh a hide and yuh hear mi a call yuh? Yuh nuh hear mi a call yuh dung yah so a hide, true nobody nuh come dung yah how long? Where yuh from? Di man seh him want yuh fi come fix di toilet up there. Yo, yuh hear mi a seh nuh, man. Can't bother wid dat, yuh hear? But a yuh work, wah yuh mean yuh can't bother wid dat? Wah problem? Wah real problem? Anyway, so why yuh deh dung yah so siddung look so? Mi nuh understand. Why? Don't worry bout mi, man. Mi alright, man. A mi waan know too how it come yuh turn yard boy and yuh deh have yuh business. Mi waan hear. It's a long story. And mi nuh really feel like mi waan talk to yuh right now, yuh see mi? Wah yuh mean, but mi ask yuh a question. And again, mi waan know why yuh draw knife offa mi. Cause mi waan kill yuh. Why yuh waan kill mi? Cause mi waan yuh dead. Why? Fi a funeral and set up and dem ting deh. Why? Yuh son can bawl fi yuh. I know what kind of You know what? Yuh nuh serious right now, so just mek sure seh yuh come clean up, fix di man toilet. And oh, mi a pass round di back and mi see some shit a ground wid lion leg out, so yuh just come clean it up, yuh hear? Just like dat. Cause mi nuh know wah yuh problem. And yuh know dat duty wi more fit yuh. Seriously. Mi remember seh a dat mi tek yuh out a, put yuh inna good house. Yuh run lef it, yuh hear? Yuh a gwaan like yuh is not a good janitor. Enjoy dat earlier though. Really? Jah know. Trust mi. Long time mi nuh get something so good, no? Yuh know seh wi can go fi run too later. Yeah. Got smile pon mi face di whole day. What wi supposed to? So which part yuh go shopping? I like di dress. I went to Jones. Look nice. Thank you. Shoes too. So that's all yuh buy with 50 grand? No, mi buy more stuff. Later mi show yuh dem. Later? Surprise. Wow. Buy a lingerie. Yuh fi wear fi yuh. Can't wait. Nuh buy no candle? No, yuh know wi need to go shopping to get some scented candle. Some Ferrero Rochers. Some strawberries. Yeah. Jah know star. Wah yuh a talk bout? Mi a talk bout yuh. Why yuh a call mi name and a talk bout? So babe, when yuh seh yuh a go weh again? Babes, yuh know seh about next 2 weeks mi waan go down. But at di moment, mi a line up a car rental business. Yuh think yuh coulda rent dat fi mi? But of course, why not? Alright, basically, mi a rent one likkle place inna Linstead, and then get one likkle laptop, set up a likkle office and so forth. Start off with a 10 car. A who a clean people place? Well, no, at least yuh have a likkle talk. At least, look at yuh. At least yuh have a likkle talk now. Look at yuh. But yuh need to just enjoy yuh time while it lasts. What yuh mean by enjoy mi time while it lasts? Alright, no worries. And it a go be very, very, very long. Long, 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 long. So mi sorry fi yuh. Just don't be surprised. And just mek sure seh yuh go round back go clean up lion shit weh mi nearly step inna. Mi nuh want it happen again. Okay. Mek sure yuh do it. It will never happen again, man. Don't worry yuhself. A whole lot of things will not happen again, okay? Yuh think mi still come, man? Good idea. All right, then. Hold on, babes. Oi! Oi! Wah gwaan, General? How yuh deh so, man? So, come here, man. Deh, no, man. Everywhere mi deh, yuh deh. Yeah. No, yuh know, barber mi a come from and so mi stop and check wifey. Wifey. Yeah, wife done, she want married done. Wifey. No, mi tell her seh mi want married to her. So yuh need to seh yuh have woman, man. No, she nuh seh yes yet. Sorry, no, just mi alone. Yuh good though? Yeah, man. A wah mi a drink? Bartender. A Dragon. Ah, husband. What yuh drink? Mi deh so. Mi deh so, go and chill back still. Yeah. Hello. Yuh can't seh hi. Yuh too pretty fi seh hi. I'm like a friend, man. Can seh hi too. Yeah. Alright, go and do yuh thing, man. How we a so deh? Big up yuhself, man. Yeah, so as mi a seh, when yuh go and monitor di business, yuh want start off with about 10K. And when yuh rent dem fi about 6 grand a day, if yuh carry rent, yuh can tek out 3 grand. Do yuh thing. Just like yuh put inna mi account. Just go and deal with di business right and proper, yuh see mi? Dat good wid yuh? So mi know yuh a man. Have yuh back. Have back all time? All the time. Sure? Yeah, mi man haffi come feed yuh, mi dawg. And mi nuh used to yard. Dis come like a kid boss waan kill mi. Nah, feed him, yuh know. Babes, yuh know seh mi ready though. Yuh ready? Bartender. Wah mi bill? 3,000. 3,000? Yeah. Ballers. Weh yuh need a drink, bossy? So yuh think seh, man? Yuh can go and drink, yuh know. Mi a cut. Ah, yuh go. Here, babes, yuh ready? Come in now. Yeah, so, as I said, mi just a pass through, mek yuh see seh mi actually cut mi hair now, so yuh can stop complain. Mi nuh deh pon di bag a talking. No time fi waste, girl want di talking. Danger, and a likkle gyal a stalk him. Think a lie, see Shabu deh, go and go ask him. Bedroom 540 think she Darwin. True she see mi maga like a garland. Now she bawling, loud and brawling. And a church, but di Lord mi mek she call. Choose a blame fi dem. And mi have mi herbs wid a piece a blame. And Ras mi friend, tell dem. Any gyal wi touch dem haffi come back again. Mi seh choose a blame fi dem. And mi have mi herbs wid a piece a blame. Pick a boo mi friend, tell dem. Any gyal. Mi seh mi lunch later. Mi give yuh a hug, but yuh know if mi hug yuh, mi want way, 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 way more, and my people dem place. So, later, yeah? Later. Alright, baby. Take care. Marlon! Come get some ackee fi mi deh, bwoy, 'cause mi waan cook some season rice. Weh him deh? Marlon deh? Come get some ackee fi mi. Mash up some season rice inna deh. Yuh nuh done pack out dem cereal yet, man? I didn't left one cereal, I didn't, I didn't. Get some ackee fi mi. Get some nice one, 'cause mi waan cook some season rice. What do you think? So, I want about three ackee, what with this? A dozen ackee dat, weh yuh a tell mi bout? Dozen. Yuh seh five bills dat. Weh yuh a do to mi? Alright. Yes, yeah. Hold him, Joe, now hold him, Joe. man, dis a mi ackee tree, man. Man. A fi ackee tree, boss? Wah yuh mean if a, bwoy, wah yuh a do up inna mi tree? How yuh come down? But wah yuh mean by mi? A deh so mi a go walk, but yuh haffi excuse, boss. No, man. How yuh come down, man? Boss, yuh just cool, boss. Yuh know mi vision seh mi kill somebody last night inna mi ackee tree. Boss. And here yuh come. How yuh come down, bwoy? Boss, yuh just cool, man. Eh? Listen mi now. Yuh pay mi fi every ackee down yah. Every ackee down yah. Listen mi out now, boss. A di artist mi work wid, yuh know. So him send mi go get some ackee. So mi come and mi a pass, mi nuh know a fi yuh place, boss. Wah yuh mean? Yuh think a, wah yuh feel like? A forest? Sorry, boss, eh? Mi nuh know, man. Eh? Yuh think dis a welfare place weh yuh come tek as yuh like? Boss, mi a beg yuh to put down yuh tick now. No, put down yuh tick. Mi seh how yuh come down? Yeah, so mi a walk, man, but yuh haffi put down yuh tick. Yuh pay mi fi mi ackee? Eh? No ackee nuh even inna di tree. All a dem lock, yuh know, man. A look mi a look if mi get none, yuh know. Di man is di singer tell mi seh him want 10 dozen ackee fi buy. And a yuh a get mi likkle hustling off mi property, bwoy. Eh? Boss, mi seh how yuh come down? Boss, come on, man, mi want talk to yuh, man. Yuh cyaan talk to mi wid dat inna yuh hand, man. Yuh mad? Mi haffi talk to yuh, man. Yo. Mi haffi talk to yuh, man. Listen to mi, man. Mi a come down, but mi a beg yuh to, nuh bother lick mi, yeah? Mi nah lick yuh. Alright. But mi seh, thank yuh, boss. Cause yuh nuh know seh mi nah lick yuh, man. A round so mi deh, yuh know, mi a seh, yo, kill a likkle way, yuh know. A seh mi a drink some ackee soup and sitting. Ackee soup? Mm-hmm. No, man, mi nah deal dat, man. Thanks, yeah? Yes, man. Yuh good wid mi, man. Yuh good. Thank yuh, mi boss. Yuh good wid mi, man. Yeah, man. Yuh good wid mi, man. Yuh good. Mi nah deal dat, man. But mi want fi know how mi ackee a go. Boss, yuh just No, man, mi want fi know how mi ackee a go. Boss, yuh seh yuh nah lick mi, no, man. No, mi seh mi want fi know how mi ackee a go. How mi ackee a go, bwoy? How mi ackee a go, bwoy? How it a go, bwoy? Mi cyaan pay fi man. How much? Eh? No, man, yuh haffi go a court. Which court? Yo, yuh haffi go a court, bwoy. Yuh haffi go a court, man. Listen to mi, man. But mi seh, but wah yuh a do inna mi ackee tree? Wah yuh a do inna mi ackee tree? Hold on, mi talk to yuh then. Hold on. Eh? Fi di last 2 year yuh a work mi ackee tree, mi hear bout it. A first mi a come over here, mi need to know. Di lady tell mi seh a yuh. Which lady? Di lady tell mi seh a yuh, mi nah give weh mi source. Come go talk to di lady. No, man, mi want money fi mi ackee, bwoy. Mi want money fi mi ackee. Mi want, yuh a go a court, yuh know, man. Help, unu help mi, mi catch one a dem. What? One a who? Mi catch one a di thief dem. Unu come help mi. See mi Wally bwoy yah. Wally, Wally, Him 500 dollar dis nuh good enough. Mi seh mi want one a dem thief. Unu come, mi a kill him. Unu come help mi, people. Unu come help mi. Mi want one a dem. Mi know. Damn it, damn bwoy. Get it. Get him all, yuh pieces, bwoy. What a bwoy fast, man. Fast like a light. I will catch yuh. I will catch yuh thiefing, bwoy. Thief off mi ackee dem. Must hold yuh. Marlon! Bossy. Give Kian di ackee dem weh mi send yuh fi go buy out a street. Ackee? Boss, mi seh yuh a two man just hold mi out deh so and beat mi up likkle while and tek weh 500 dollar, yuh know, boss. Who dat? Mi nuh know dem, boss. If mi did know, mi nuh tell yuh, man. Man beat yuh out a road a while ago? Yes, boss, man. Just cool, man. A wah yuh do? Wah mi fi do nothing, man. Dem just see mi a walk, man, and seh, yo, yuh sing, a singer mi a part, so mi must have money, man, yo. I wonder if a dat bwoy deh weh name. I wonder if a dat bwoy deh weh name Skiddo. How him stay? Bwoy, one brown youth, yuh see mi? And di man a seh, yo, di man a seh to mi seh, friend, a singer yuh a part, yuh must have money. Mi a tell di man seh, mi nah have no money, a barely, yo, man lick mi all out a piece a tick cross mi head, yuh know, boss. A wah gwaan out a road, a wah happen to dem bwoy yah? Yeah, go live by di place, man, 'cause mi nah tek no more beating from nobody. Mi a go deal wid dem bwoy. I don't like what a gwaan on. Come now. Yeah, yuh know, so yuh know who? Yuh seh how him stay? A brown youth, man. Big man, man. Big and thick? Yeah, man. A Soji? Mi nuh know him, mi nuh know him, man, boss, man. Mi know him, man, mi nuh tell yuh who, boss. Oh, red man nah do yuh nothing. Dem man nuh do people nothing now. So, wah yuh coulda do so, man? Boss, yo, a nuh really big man still now, one likkle youth, yuh see mi? So him turn big and him turn likkle inna one likkle second. Boss, yuh just fool, man, dat bwoy get one confuse mi, man. Mi a tell yuh wah gwaan, man. Di man lick mi star, man, a seh, yo, true, yuh have money and ting, him expect mi fi have money too, boss. Mi nuh know wah gwaan, man. Alright, alright. Yeah, alright. Yeah, boss, mek wi go down deh. Preacher man seh if mi run six man a bring mi back. But mi mother, if mi dead, mek mi pallbearer dem di six gyal. Dem nuh pure fi give di Lord a visit. March up and bwoy a run out all a di clip. As long as I live, my gun shall sing. So KBS, mi call it mi Marcia Griffiths car. Dem nobody know, dem just a talk. Day base we kill dem, it show after dark. Humble yuhself, yuh nuh mek a war start. Mi mek yuh likkle girl duppy walk. Dem nobody know, dem just a talk. Day base we kill dem, it show after dark. Humble yuhself, yuh nuh mek a war start. Bartender, this. Hotness, we seh. Bartender, this. Hey, wah gwaan? Wah gwaan, yuh pretty like money today. I tell yuh. Eh. So weh yuh seh, weh yuh want fi drink, baby? Weh yuh get? Yuh have more space? Drink something fi knock weh yuh sauce. I'll take a Red Stripe and sorrel. Cold or? A cold one. Cold one? And give me a sorrel beer. Yuh have sorrel beer? Yeah, I do. Yeah, give me that. So yeah, same. Wait, that not matter. Yuh just look like yuh want free up yuh heavens, yuh see mi a seh? I don't know what day. What day it is? It's hot. Yeah, sorry, because mi just get ice, 'cause everything gone outside. Yeah, 'cause What you say? If yuh tell yuh I look sweet, my dear, yuh come like a money that shit, my young. Hot! What you want? A di sorrel beer mi want. Oh, the same thing? Yeah. Knock out mi heavens with that. No, I wanted the Red Stripe. She want the Red Stripe, like mi want the sorrel. That one right in front of you. This one, right? Yeah. Give me a minute. Nah, man, mi bad pon this, yuh know. Just give mi di ice, mi bad pon this, man. Okay. So mi a garrison youth, yuh know. So I'm gonna just stop, right? Yeah. Yeah, that good. Just do it like that. Sorry. Follow me. No, just that mi always use a lot of ice in my drink. Oh, yeah, man, yeah, right. Yuh drink something, bartender? Yeah, sure. Go ahead, man, and take something, man, 'cause yuh done know from yuh deh, we do a whole a vibe, yuh see? Yeah, man. Cheers and bench, baby. Cheers. That's a nice one. Yeah, man. Yeah, chat, man. No, man, nuh use straw. Can't afford to use straw, man. Talk to mi, man. Tell mi wah go through yuh head, man. Talk to mi. Marlon. Weh yuh seh Marlon a do? Mi nuh like how him a gwaan when it's, what if him just act awkward when him deh round mi? And always a watch, watch mi and all a dat. What kind a word him a act? Talk to mi, 'cause mi nuh understand. Mi never seh him a act no word, mi seh him a act awkward. Yeah, weh him a do? Him a act like what? 'Cause somebody tell mi seh dem see him round deh a look pon di panty dem pon di line. A liar. Yes. My panty dem. Yes, him a look pon dem one way. Mi nuh like dat, mi warn him, yuh know. Send dat bwoy. Suppose, what if a mi alone deh deh and him deh deh and him try rape mi? And him try rape yuh? Mi a tell yuh weh yuh do. We a go down di road later and mi a go buy one camera, yuh put it right pon yah so. Right yah so. And we haffi find out. Den mi nah tell yuh what, so listen. Yuh a go mek him rape yuh and nuh tell mi? Mi nuh tell yuh, of course. I'm just saying mi nuh want it to happen. Yuh know Marlon from somewhere? Can I get some more ice, please? Bartender, yuh nuh hear her though. Oh, yuh nuh feel somebody deh round yuh weh yuh nuh feel comfortable round dem? Dem always a watch yuh and act like dem a stalker. I would feel uncomfortable. See it? She's a female, so she's gonna feel uncomfortable. Yuh want mi to fire him? Because yeah, that would be good. I get somebody to do that. Bless, bless. Yes, I am. I don't want no problem with that bwoy inna mi yard, yuh know. Mi don't want about him, yuh know. Let me get a Dragon and a QR rum now. Okay. Sure, bloodclaat. I tell yuh, yuh know, sir. And a mug. A mug? Yeah, have a teacup in there, yeah, mug. No. Regular, regular, yuh know. You want ice? Is that done this? Yeah, yeah, yeah. Yeah, no, but, no, the cup. Just give me the Dragon and the rum. This Dragon. It's cold. You feel sick? All a dem ting dem, so mi sweet like a mango pudding. Yeah, yuh know, all a di ting dem tell yuh. Wait, see, I don't want any ice. No, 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 how much dem? Bubble, yeah, bubble. Bubble, yeah, bubble, yeah. Yuh see mi already. Jah know. Dat a go on. Watch out. Sweet. Later, yeah? Alright. Big up yuhself, madam. Yes, I am. Is it Empress? Oh, yeah. Yeah. Yuh look nice, yeah? Big up yuhself. Big up yuhself, man. Hey, don't mind him. Wid a scrambler bwoy deh doing. Plan mi a plan fi marry, yuh know, mi nuh want no idiot ting happen, yuh know. Bubble, yeah, bubble. Tell yuh, yuh know. Fine. Fine, yuh want mi fine? Yuh want mi fine? Yuh want deh wid mi a fine? Alright, yuh go discipline, 'cause mi nah no manners. I just carry up di one day. Light a matches and go to, I seh, yuh understand dat? Yuh take everything for joke. Mi nuh tell yuh joke, mi a tell yuh, mi a go do him, mi a go do him dat. A good youth, but mi haffi go get rid a him. Yuh see wah mi a seh? 'Cause mi nuh inna di idiot ting wid mi woman, mi a plan fi settle and live in wid yuh. And mi nuh want no foolishness inna mi yard. Yuh see wah mi a seh? Alright then. Di idiot ting a gwaan inna mi yard, yuh know, 'cause mi want go sort out di ackee weh mi tell da bwoy deh fi buy, yuh know, 'cause mi gi da bwoy deh some money fi go buy some ackee. Yeah, 'cause mi nuh see yuh come home. Him tell mi seh him go buy di ackee and man hold him up and tek weh di money from him. So, mi tell him seh, yuh know seh, yuh know what? Mi a go lef yuh so. Mi a go lef yuh so. Mi a go pay. How much more, baby? Yeah, that's $2,000. Yeah, sorry, I don't know. Yeah, man. You ready, mama? Mi and da bwoy deh got problem. Yo, Dad. Yeah, David. Yeah. Yeah. What di business a gwaan? Di business up and running now. But yuh know seh mi never get fi bring di clocks fi yuh, Daddy. No, man. But bring something better than dat fi yuh still. Hold this. Go and lock di place wid dat. Mad, mad. Yeah, man. Jah know. Mad, man. Mad. Go and hold on pon dat still. But hear mi a seh. Yeah. Di B now. How things and all? Yeah. Oh, yeah. Yo, di B. Yeah, man. Jah know. Yuh know, mi see di catty. She a one dread bwoy apart from wah day. Several a time mi see two a dem. A lie yuh a tell, man. A true mi tell yuh a likkle ting yah a gwaan like yuh see her, man. A lie yuh a tell, man. Jah. Yeah, if yuh know seh mi fi report to dem, yuh seh report bout dem. Hold on, hold on. Hold on. So we have. Yo, no. Yuh have phone already, man. Nuh seh nothing, man. Hold on, man. Mi go a one bar and see dem. She and a dread. Which bar? Eh? Nuh worry bout dat, man. Yuh know a place weh yuh visit, no, man. Go watch yah. See it yah. She and di dread bwoy dat. Oh, but no artist use dis. Which artist? Yeah, but artist, dog. Bwoy a come from Lindsay, man. No Tony Curtis, man. Dog. I like, yo. Jah know, star. No, sir. Yuh sure, dog? Eh. So yuh want mi to And her friend. But dog, look pon dem. Hold on. Alright, hear mi a seh, hear mi a seh. Look pon dem, dem hug up and sit and kiss, kiss. Hold this, hold this. Waan yuh find da bwoy deh yard fi mi. Anywhere da bwoy deh live, waan yuh find fi mi. Yeah, simple. Anywhere she live. Weh yuh mean? Yo, hear mi a seh. Just find da bwoy deh yard fi mi. Mek sure yuh find di bwoy yard. Mek mi know by tomorrow, yeah? Yo, call mi, yuh know. Alright, later. Yeah, man, cool. Call it. Yeah, so mi nuh tell yuh seh di car deh pon di wharf already, man. Everything shift off, everything set. All yuh haffi do is just, yuh know, so bounce inna yuh right groove weh yuh always a bounce inna. Dat mi into. Yuh red BMW, right? Yes, it's beautiful. Nuh worry bout it. Yuh have it locked. See? Yeah, good. Alright, mi darling. Come pon daddy now, man. Mi a tell yuh, yuh know, God, man, mi a tell yuh, yuh sweet. God, man, mi a tell yuh, yuh sweet, yuh know, man. Tek off dem clothes and mek wi do it, man. God, man, mi waan some less, yuh know. God, this mek wi do it now, man. Easy now, why yuh move so fast? Yeah, man, why yuh move so fast? Mi a tell yuh, yuh sweet. Hey, John, yuh still watch yuh, man. Bossy, boss. Wah gwaan? What am I doing here? Wife yah come. Wife yah come? Yuh have a wife? Just Yuh have a wife? Nuh worry bout. So, boss, yuh didn't tell her about yuh wife? Yuh have a wife? Mi wife, man, but she nuh know bout mi wife dat way deh. Come now, man. Baby. Weh yuh mean by mi know bout yuh wife, but mi nuh know bout yuh wife dat way deh? Hear mi a seh. Hear mi a seh. Mi a explain to yuh everything. Yuh car deh deh and everything. No, nuh touch mi, 'cause mi nuh understand yuh have wife and a tell mi seh yuh. No, but yuh want mi, man. Bossy, she deh downstairs now. She downstairs? So yuh can tek her, push her through dat door and mek she go down deh and meet her. She can shake hand too. I seh, yuh have wife, yuh nuh tell mi seh yuh have a wife. A nuh so it go. Hear wah happen to it. Mi did lef her. I know dat. She raise mi things so. Stand up, explain to her, man. Wife yah come in. Work out yuh way. Come in, come in. No, no, mi not. Yeah. Yeah. Mi cyaan believe seh him have a woman. No. Marlon. Yeah? Marlon? Oh, what's up? Yeah, I'm okay. How was the flight? It was okay. Alright. Where's Curtis? In the upstairs. Marlon, yuh can come up to my. Sorry. Yes, Jah. Bossy? Yeah. Wifey deh here. Where she deh? See her here. Hi, babes. Baby, Lord have mercy. Yuh know mi miss yuh. See the surprise. Jesus. Hey, mi a go, mi a lef yuh alone, okay, yeah? Yuh come like, yeah, later, man, man, go through now, yuh gone, man. Fix up di thing dem inna di backyard fi mi. Alright. Mi have a early flight, so mi just come surprise yuh. Yuh come surprise mi, baby. Mi a tell yuh, yuh know. So, where yuh going? Mi a tell yuh, man. Hey, yo, three baby, no. Yuh see, this stress a mad mi a Jamaica, bwoy. Mi deh, mi waan go. Mi fi go all a rush a morning, but true yuh a come, mi deh, mi bother wid it yah, man. Mi a tell yuh, man. Mi a tell yuh, babe. Man, everything alright. God knows. So everything alright? How di flight? Di flight good. So what Teddy a do pon di ground? Dat, yuh know seh, bwoy, mi a tell yuh, mi nuh know who bounce off Teddy, yuh know. Teddy! Don't know who bounce yah, but anyway. Mommy, yuh done know, yuh know. Miss yuh, yuh know, man. I miss yuh too, babes. Come love mi now, man. Eh? Jesus Christ. Every friggin man need fi have dem things seh dem fi have woman. Why man come so? Yo. Yuh know dat a go gwaan. So yuh barrel dem and di container dem and di vehicle dem, everything deh deh, yuh know? Everything deh deh? Everything is there. Jesus, Miss World, Lord, mi a tell yuh. Bwoy, I don't know what I woulda do without yuh. Come like if yuh nuh get dat red vehicle deh, yuh woulda mad, eh? Bwoy, mi a tell yuh. Yuh get it, man. Dream pon di BMW, mi dream pon it. And di shop dem deh out deh too? Everything deh. Lord a God, I feel like I give yuh one fi dat. Eh? Eh? I tell yuh. Wow. Yo, boss, dem nuh give mi place already. Weh a do inna people dem place? Place? Weh yuh come bout di place? A weh yuh a look pon dis now? Go in, go in, go in. Bossy. A wah a gwaan? Oh, so yuh carry yuh friend dem come in yah? Bossy, yeah, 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 yeah. Oh, so yuh carry yuh friend dem come in yah? Yo, Jen, Jen, weh she deh? Who? Weh she deh? We all know she deh. Who she? She a yuh boss. No, no, mi see her come in like, well, a long time ago. Bossy, listen to mi, bossy. Wah yuh problem, bossy? Mi give yuh di place already. Weh yuh come over and give mi di place, ah? If mi a go fi give yuh free rent, mi nuh pay yuh, bossy man. Weh yuh gwaan so, man? Yuh get dat already, man. Weh yuh come bout di place? Oh. So it's a set up thing. Set up, I wouldn't. So all a dem thing is a set up thing. Yeah, yeah. A who dis, Curtis? Oh. A mi likkle friend dat, man. Mi and her join partner, man. So yuh mean to tell mi seh yuh have woman inna yuh bathroom? No, man, she just a clean di bathroom, man. A clean it, a clean di bathroom, lady. Yeah, mi a tell yuh. Who dis? Bossy, alright, a mi baby mother, and then she and yuh, Weh yuh a seh? Talk to mi and tell mi weh yuh a seh. My brother, who yuh? Listen to mi. A mi baby mother, and really, we nuh really deh now, we left. Baby mother! What a wicked, hey, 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 shoot dem! Mi pay yuh. Hear mi a seh, mi dawg. Easy nuh, man. Easy nuh, man. Yuh a deal wid a big man, man. Settle, man. Yeah, man. Alright. Watch it. Cool, cool, mi dawg. Easy, mi dawg. So, man, weh yuh baby mother doing inna mi bathroom? Because listen, no, him and yuh man deh now, mi nuh know how she. Weh yuh seh a while ago? See, see, hey, see yuh. Can't believe yuh. Man, weh yuh seh a while ago? Hey, hey, yo, John. Curtis, so Curtis, see yuh deh wid di woman and have her inna mi bathroom. So she tell mi fi carry things dem back. Mi never know seh man, yo, yo, violence necessary still, yuh know. Yo, Marlon. Then di man must see her, wicked, yuh know. Him nuh tell mi seh him have nobody. Marlon, yuh never tell mi seh yuh baby mother. See mi and a look, mi never tell mi seh yuh have a woman, mi wouldn't deh here. Mi did a try fi tell yuh, but all yuh a do, yuh just So mi never tell yuh seh mi have a woman and she wicked and bad. Yuh a seh mi buy mi one red BMW. Yuh see, all dem something deh, all dem something deh. Yeah, yeah, yuh see? Yuh see? Are yuh, I roll up. Yuh see weh mi a tell yuh now? Watch it now. Hey, yo, yo, move from this up. Hear mi a seh. Mi a sort out dat. Boss, yuh can't find dat some man, eh? Boss, do, mi a beg yuh, don't. Tek yuh out and face. Do, do. Yo, now watch it now. Do. Jesus Christ. Watch yah, man. Look how mi, look, yuh see it, all dem thing, and mi can't tek, look how dem thing, a idiot thing dis, yuh know. Mi pay yuh, man. Mi pay yuh, man. Yo, mi dawg. Mi pay yuh, man. Miss Steve, a Saddam send yuh up here? Mi pay yuh, man. A Saddam send yuh up here? A who send yuh up here? Saddam? Who name Saddam? What information yuh want? Who name Saddam? Di one, and then a some man yuh go through? Jesus Christ. The man. Jesus, please, I'ma come out of this. So yuh know Saddam too? Saddam. So when yuh Saddam, yo, we can have him so. Jesus Christ, come on. Yo, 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 yo. Come here, Saddam. Yo, bossy, bossy. That after mi or before mi? Yeah. Come here, Saddam. I must after yuh. Mi have a likkle gyal. Oh, so a yuh did down at di bar. Mi have a bwoy. Him did deh at bar and watch mi. Di bwoy, Marlon. Jesus Christ. Yeah. It come like two a dem a knock it. Jesus Christ. Come here, Saddam. Mi nuh want no bloodclaat. Yo, yo, my girl, come here, listen pon di phone. What Saddam want from mi? Listen pon di phone. Hear mi a seh nuh, mi dawg. Yo, hear mi a seh nuh, mi dawg. Yeah, di dread deh. Eh? Look how mi likkle bit, everybody can hide back from mi. Yeah, man. Marlon, do something now. Alright. Yeah, man. Marlon, do something, mi pay yuh. Yeah, piss mi, a go piss, boss. God, mi nuh have nothing else to do. Alright, boss. My youth. Yeah, man. Yeah, yeah, boss, too. Please, man, do. Boss, please, do. Boss, yeah, him run di business too much. Yo, Jay. Yeah. Trouble man, gyal. Hello, my gyal. Yo. Yes, man. I used to go on out there, son of a gun. Yuh see money weh yuh tek weh? Yuh tek money? How much money yuh tek weh, my girl? Mi nuh tek money. Mi pay back. Yo, come down here, boy. Change it, boy. Come down here. Come down here. Ayo, down here, sir. Down here, down here. Yo, yuh come to him. Mi, sir, what mi do? Come down here, sir. Come down, yuh nuh hear di man call yuh. Mek wi see weh di man a deal wid and see if wi can straighten out dis now. Want to yuh. Come down, man. Come talk to di man, man. Alright. Boss, do nothing, no, no, don't shoot, boss. Do. Whoa, yeah, KBS. She never love mi, I know. She only want the dough. And got my pocket low. KB she pack up and. Well, a true mi pocket broke, a it mek she go pack and leave. Nuh have no faith, she mussi feel like money drop from trees. Man a gyalis, but time we haffi put di jack pon ease.